My correct people, no be small thing we dey hear for here. Ew. Dem say Deji of Akure, e wan step back from Queen Naomi case and Ooni of Ife. Una know why? Because of say Kabiyesi papa, dem say e shock as e hear the news say Kabiyesi papa land Akure, go visit Queen Naomi, buy a lot of gift for Tadenikawo and Queen Naomi. Say no be small gift o e buy. E come beg Queen Naomi say make Queen Naomi no worry, make e no vex. Everything wey e dey happen to her, make she forget. Dem say the thing come make Deji of Akure come dey surprise. E come talk say right now, as we and dem dey so, say he have no any other option than to step back. Say no come talk put again for Queen Naomi and Kabiyesi issue. Shebi una know say Deji of Akure na Kabiyesi best friend. Una know that one. Best friend na dem be. The time when Queen Naomi comot for palace, Deji of Akure, e settle the issue. So everything was settled. Come say okay, make e go back to palace. So somebody na him go lie for Queen Naomi again. Na people destroy Queen Naomi marriage anyway. Na people na him spoil am. People na him spoil Queen Naomi marriage. Deji of Akure say why you wan comot hand for this matter concerning Kabiyesi and Queen Naomi? Say because of say wetin dey happen, say he no understand. He say Ooni of Ife papa say he know wetin dey happen well well, and he know say things wey e dey happen, say e no suppose to happen like this. You understand? He say na that thing na him dey tire am when he come talk say okay, he go comot hand. As e come be say once as Ooni of Ife papa don come talk, and Queen Naomi come talk say okay, na him come talk say okay, he go march out now. So my people, welcome to my channel. If you never subscribe, make you kindly do so. Hit on your notification bell so that anytime when we dey carry gist dey come, una go dey see am. So for those wey dey go dey come, God go bless una. I dey talk about Royal Home Nigeria celebrities. Please kindly subscribe and share the video. Thank you. So my people, according to the Deji of Akure, e talk say as Ooni of Ife papa come Akure, so come talk to Queen Naomi. He say he like am like that very well. No be say he no like am. He say but say the wetin he no like for inside the issue be say as he come talk say Queen Naomi go come back to palace, when be say the palace is not clear, it's not safe, and e come be say na Tadenikawo na him be the senior of Ooni of Ife children as the boy pikin. So Queen Naomi no suppose to risk am. Una know say Paropo, Ooni of Ife papa, you know say e don grow. You understand? E don grow. At least e don reach 80 years, right? E don grow. No be everything you go dey understand. I don't know how to say that. You understand? I don't know how to say it. So my people, this Ooni of Ife papa issue now and Queen Naomi issue, na him Deji of Akure come dey talk say no be for Queen Naomi and Tadenikawo dem just go dey go palace. No be that one be the main main issue. The issue be say Queen Naomi get to calm down. Ooni of Ife papa, e get to calm down. You understand? Because there are things wey e no know, when be say Deji of Akure know. You know say at the beginning of this chat, I tell una say Ooni of Ife and Deji of Akure, they are very, very close friends. Very, very close friends. So Deji of Akure say, he tell Ooni of Ife papa say, Queen Naomi returning back to the palace is not the issue. He said the palace is not safe. at all. And na true, palace no dey safe. You understand? E no dey safe with all those women. No, palace is not safe at all for Queen Naomi. Deji of Akure say na the safety of Queen Naomi, the second time now dey talk am, and the safety of Tadenikawo na im dey after. That im be king, he know wetin dey. You understand? He know wetin dey happen. He say na im make am he no want when be say Queen Naomi go carry Tadenikawo, e go come carry am dey go palace. E go carry am go palace just like that. He say dem no dey. Ooni of Ife, make I tell una the plain truth, Ooni of Ife no even want make im pikin come palace. Dem say na pikin dem dey born join, no be pikin dem dey bury. You understand, my people? I no know as dem take dey make that adage, but e get as dem take dey talk am. Deji of Akure say returning back to the palace is not the issue. He say but because of those women when e dey for palace, he say no be Kabiyesi o. He say Kabiyesi na im friend, he with am dey talk. He say Kabiyesi no even want say make Queen Naomi come to the palace. Una dey hear me so? Say Kabiyesi no want make Queen Naomi come palace because of those women. Kabiyesi no want make Queen Naomi carry im pikin come palace, not to talk of returning back. You understand? Even if dem settle, dem return together, but no be to come palace. E can just come, maybe dem dey do something like Queen Naomi wanted to do it one time when e go carry Tadenikawo, im mama go carry am for back, nobody go see am. Na wetin e bin wan do that time when e be say e no come go again. I no know wetin happen. Ooni of Ife come go marry Mariam, so that e come make Queen Naomi no go Olojo festival. So e talk say if Queen Naomi ready go palace again, e say he go tell am say safe journey o. If anything happen, make e no call am. E say na wetin he go do be that one. Deji of Akure say why the whole issue dey tire am be say, e say e know who Kabiyesi be o. E say and e know who Queen Naomi be. E say na im make am the whole issue sef dey tire am. You understand? Na im make am don tell Queen Naomi say no go. If you go, if you call me, I no go answer o, because I know where that place. My friend, Kabiyesi no want make you come palace. He want make you dey outside palace with the children, with your pikin, because he no want make anything happen to him pikin. But who know as him yansh be, he know how to cover am. He say wetin come dey overpower when dey baffle am be say, shey these Oloris dem, dem don overpower the family of Ooni of Ife. Na money na dem overpower the sisters. Who be the family? No be the sisters? Na money. Those one like money, eh. When be say if you give them 1 million, you go marry their brother. Dem like money. Dem sell Kabiyesi well well.